merhaba arkadaşlar. Bugün sizler Murder oynayacağız. Yanımda bu sefer Efe yok, hiç yok. Mete var. Ses var yok mu? Ya. Kaybettim. Arkadaşlar bu arada yan yana olduğumuz için ikimiz de birbirimizi görebiliyoruz. Bence o adam masum. Çünkü ben dedektif. Ben de. Oo. Tamam. Adam öldürsün bari seni. Seni gördüm. Saklanacağım. Aa, dedektif bu. Ha! Dedektif bu. Adam laglı, çok laglı. Arkadaşlar videoda da görürsünüz zaten. Aa, adam katil. Ben sana sıkmam. Doğru söyle. Adam bu mu? Ya. Şurada. Adam bence de laglı. Silahımı al gidiyor. Burada bunun arkasındayım. Nerede lan? Ya şunun arkasında, şunun. Hani ben atlıyordum sürekli orada. Bunun arkası. Evet, onun arkası. Aa, adam çıktı. Evet, çok güzel. Neredesin? Belli oldu. Katilim. Arkadaşlar bu video çok kısa olacak. 3 dakika. Yani çünkü ben seni sandım. Evet arkadaşlar. Ha. Murder. Neyse ben videoyu bitiriyorum, çok fazla uzun olmasın. Evet arkadaşlar, bugün bunları izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.